Nangpi ta tiko. Ne ko. Ne pusi nangnampi ko. Nangtum ta nangpo dopo, nangpo long chang ma tiko. Hang na tiko. Ya tiko. Hang ne ko. Nangpi nangnampi ko. Iko. Dak tiko bau. Biscuit nangthipon jo. Mano, ne pon je thanam de ne ke. Biscuit nangthipon jo. Choi lo, phone nang call ma? Phone nang call ko yo. Arloso bo ko. Arloso chingki nam lang de. Hello? Choi lo sob niki. Mat, mat pen nang chingki lo re nem neta. Sar marlo pu la anta. Sar marlo piso bahin pu la non mande te somar bahin ma thom lo. Si dolo. Yo mane do ko lake. Nana chingtung lo. Arloso ta lar boy long pu ko lake. Lalo, no lam ke dokok ke bang eh. Nephan nangchethong tangte. Mat pensi chingki re mati ko. Ai, ko non lom le. Sar marlo bonta nang ke. Oh, sita lahai ke chethan un nanglo tiko, sar marlo puta nangchini un-e mati ko, pinso atum ke klangkle mati. Lalo. Lason e pap dokok ko. Eh, ko lahai ke matha un nanglo, nang tangka le dolo pu tangte nang long aphi nangtum to ko ipo. Chen la. Asli di. Nang poisa do nang non lang ke matha ke. Hala to lo suka da chivan de pop ya. Ei ko lahai ke nang ta hem ye van thor thelo ko lahai ke. Hem ye van mate lake. Yak. Do pu. Kuson e mon ta. Ei ko. Ai ko re pegi nang mune de. Re nei. Tangka chun ti no lo. Ala sita nang piso nang so ba chinso se mana. Ai ko lo puta hem ta lang, langbomlo mati ko. Lang, lang. Puta klem nangkoklo he yo. Kopi lang klem ke? Ai ko nang gari chenam-etlo bete. Oh, nam-etlo. Angko neke non four wheeler ta kenam thupo ke ko. Bilong le chet lang yo. Bilong te nampo. Lo pini vanve den mante. Oh, pini ke hem masap o kam dokok ma vanve de. Netum aphanta nangjui pon tha ko. Nangjui dun tiko, nangthap ponpo. Chethap longle pin lang bon ake. Pinap kangthi jui amang bo nang gari pe. Inghap tu check thek ma thekthe ma ko. Kosonlo nang thei bo. Thek, thek, thek bo. Kosonlo nangtum chethap ke chethap longle bo. Le pin lang. Oh, ne nangpajui ponpo, la ne non bilong te nampo mati. Chethap dun longpo. Ne nangpajui ponpo. Ho, puan ne longle sai, telo ko. Eh, kalang ma. Bill kelong se nam laplo. Non ta bill longlo pulote nam lappo ho puan ta he. Eh, kalang di. Mathon lo ko paklem klem ke. Ne mane la hajira dom han pipo. Latum an se paklem det titi.